Саламу Ӏалайкум, бусалба йижарий, вежарий. Маршалла ду шуьга массаьрга. Тахана цхьа неочередной сери ю вай. Вай массарна хууш ма-хиллара, вай бусалба ваша Юсуф вала а велла. Тезет ду вай махкахь, доккха тезет ду. Юсуфана АллахӀ Дала иза даржа лакхавоккхийла, Дала шен къинхетам совбоккхийла цунна, иза кхийвинчу цуьнан дех, ненах. Юсуфа цхьа а шеко йоцуш, къонах саг ву, къонах саг хиллара, деррига а дуьненна хууш ду, цунна даьлла орца а, жима болх бац, онда болх бу. АллахӀ Дала иза декъал войла, АллахӀ Дала, Дела реза хуьлда цунна доӀанаш мел динчарна а, цунна тезет баханчарна а, цунна сагатдинчарна а, массарна а. ТӀаккха и хӀума иштта даздина хан дуьйца а, иза, и Юсуп иштта къонах хилар наха билгал хан ваьккхина, иза оцу кегийчарна, сайн командана, оцу кегийчарна довзийта дагахь, иштта ялуш йолуш ву со тахана. Вайнахана юкъе и зудчунна тӀе куьг дахьара, иза чӀогӀа болезненно ду, хӀунда аьлча зуда экам а ю, зуда нана ю, йиша ю, цхьанде йоӀ ю, цхьанде зуда ю, нана ю, тӀаккха и зуда чӀогӀа хьалха дуьйна ца хьаа, чӀогӀа экам а ларъеш хилла бу вайнах. ТӀаккха зудчо любой дов тасаделча, если шайн къоман юкъахь иза далехьа, и довна бехке дай, потерпевший, оцу деррига а тайпанах хьакхалуш хилла дов. ТӀаккха если кхечу къомах тасаделла хилча, тӀаккха уже деррига а къоман касаться деш хилла. ТӀаккха в данном случае деррига а къоман ду, хӀунда аьлча иза и болх бинарг вай къомах саг вац, иза оьрси ву, цо йинарг йоккха къизалла ю, чӀогӀа страшный хӀума ду. ТӀаккха Юсуфу и еррига а къоман йогӀу чӀира шена тӀе лаьцна цо. Цхьа а хӀара-м суна йовзуш яцара, хӀара сан тайпана яц, я сан юьртара а яц, я сан районера а яц аьлла ца Ӏаш, цо ша нохчий вайнех къонах хилара, иза гучудаьккхина цо. ТӀаккха цундела ду и цунна даьлла орца а, ГӀалгӀай махкара, Суьйли махкара дуьйна цхьа доккха орца а даьлла Юсуфана. Иштта и хӀума довзийта ловш, и каждый полный массо а вай вайнех къомагара и чӀира шена тӀе эцна цо. Хотя вай санна, вай доьзалш юкъехь а, ша Ӏен йиш йолуш воллушехь а, шен Москвахаза шен гӀуллакх деш воллушехь а, иштта и дов шена тӀе эцна цо. ТӀаккха иза цхьа а шеко йоцуш къонах саг ву, АллахӀ Дала иза даржане лакхавоккхийла. АллахӀ Дала Фирдовс ялсамани лойла цунна. Дала Фирдовс ялсамани вовшах тухийла вай массо а. ТӀаккха иштта и санна болу къонахий, Юсуф и санна къонахий мел бу, тӀаккха саг ларлур ву, вай зудчунна тӀе ца кховда. Вайца цхьа а вайна зулам ца дан, Цо дийцина ца валлал онда болх бу цо бинарг. Цо дийцинчунна, цо динчунна а полностью иза раскрыть дан, хӀунда дӀадийца, я хьекъал ца тоьа, я кхетам ца тоьа. ЧӀогӀа дийцина ца валлал онда хӀума ду. Значит, вкратце, вайна хуучу барамехь, кегийчу нахана иза цхьа более-менее и тема раскрыть ян. И Ӏалашо яра вай. ТӀаккха команда кхаарий дийнахь цӀа йогӀуш ю, царна дуьхьал ваха везаш ву со. Еарий дийнахь Ӏуьйранна хьакхочуш поезд бу Кизляре. ТӀаккха цхьа жима хийцамаш хилла вай команде вай. ХӀара Салахь ву. Салахьа, окхун да сан дешичу кӀант ву. Оха Салахьин нана сан ненан шича йоӀ ю. ТӀаккха массо а агӀор связанный ву тхан ши, гергарлонаш дукха ду тхан шинна чӀогӀа. ТӀаккха хӀара вай команде ву, Салахьа 63-й школе Катаяме дийшаш ву, четвёртый класс ву я Салахь? Он четвёртый класс дийшархо ву. А ИбрахӀим жима хьалхе цӀа веанера, яра дийша дӀаваха везаш ву кхана. ТӀаккха ИбрахӀима иштта цхьа наггахь выходной долчу хенахь цӀа нийсвелча, иштта а, цхьа ролик юкъе хӀума хилахь, юкъе нийслур ву, а, вешта, дийша дӀаваха везаш ву кхана, кхана я дӀа новкъа ваккхина дӀавахийта везаш ву тхан. Иштта и болх бу, АллахӀ реза хуьлда шуна. Дала къинхетам Юсуфах тӀе гӀоддолчу вайх а дойла. Ассаламу Ӏалайкум.